Kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara tu ana fans tamni lapin pinila so video long nali tumpan kiwan pila bang ke Voreng Avarsai puthak sinang wan pik lo kopia Voreng Avarsai ma kon ana pu sabi kense situma kai ke son klada kalam labang kela so video long sin hali tum thek on long ekpo nali tumpan chuning di long nali tum jom so YouTube channel subscribe kila please subscribe ikon lapin video nali tum liking si pi ikon kate non kopia Voreng Avarsai ma kon ana pu sabi kense si kidu ma kai planning ji ko son mal angton penalam non chithan pon nang tanenon pathek pen chithan pon nang staff selection commission hin pen stami Voreng Avarsai ka piklang pon do la so Voreng Avarsai aputhak lang pon nang jong sinalitum apply dunji pulate ke ching sinalitum details matiklar dagalam ka chini nang ji kenang sot the SSC Stenographer Recruitment labangkela sonlo kadu kawe pendak 261 and vacancies kapiklang pondo Stenographer grade C lapen di apuse alang litum dak kapiklang ponlo post labangke jong sinalitum jogdun exi apply dun exi pulte nalitum la ssc.nic.in labang so website long dampen nalitum apply dam nang po tangde non labang so staff selection commission Voreng Avarsai details non lang pono nang organization amen bangke SSC mate staff selection commission no lapen Twitter la post la bangke non kapik lang pon 261 ando lapen dak puthot paklang pon lang ba update pon lang pusi update kipu pon nasi komantu ni update kilong ji nili puthot nali tumhan post jong si pabat pon polte nili nali tumhan ang pachini thuik po post amen la bangke stenographer grade D lapen grade C aparman lo C lapen D lapen notification ka release pon date lapang ke June 5 2025 arnisi release pon iglo lapen application mode mate ka apply nang G labang ke online si apply nang po job location labang ke all India lapen nalitum la official website theglong ji www.ssc.nic.in labang so website long download pulte nalitum pada stame angton details labang ke thekpon long ikpo non important date aputhak lang pon honang SSC Stenographer 2025 Voreng Avarsai aputhak notification ka release pon date labang ke dag June 6 2025 ani si release pon iglo lapen online ka apply kicheng pon labang ke jo labang so notification ke klang pensi ke apply bang cheng pon pitlo lapen last date of apply labang ta June chiklo matela so chiklo 26 June si last date lo lapen CBT exam date labang ke August 6 pen 11 ansi kapado pon lo lapen application fee aputhak lang pon honang la Voreng Avarsai phan jogdun pulte application fee bangke nang jima nang nimalata nalitum kachini nang ji kilang sot la silada ki tok pondo the application fee varies by category mate category ating sidak application fee bang piponang po general OBC category atum pharoi sipi nang ji lapen SC ST PWD mate arlo sotum latum bangke sika sita da application fee bangke pipon nang nil lapen eligibility criteria for SSC Stenographer 2025 Voreng Avarsai labangke lasono qualification kacharli nangji mate kachar lengdeng kenangji labangke nalitum theglongji candidate must have passed 12 standard and possess stenography skill for both grade C and grade D post mate stenographers grade C fanstame 12 pass na po lapen stenography skill donangji lapen stenographer grade D lata 12 pass na po lapen stenography skill donangji puta lada ke tok pando lapen puthot non chethan pon nang arta labang ke kon ana tumsi labang so Voreng Avarsai aphan ki jog donangji ma mate ka apply donangji ma labang ke nalitum dak thek pon long ikpo age limit the age criteria for the post are as follow nalitum the stenographer grade C aphanstame 18 to 30 years arta abang phumate abang fitum jogdon long iksi lapen stenographer
grade D labang ke 18.27 arta an jogdon longji lapen dutlang age relation labang ke applicant for SC ST OBC PWBD and other category as per government norms mate age relaxable labang ke nalitum la government ating pin kon ansi ki pipon mala sorting pin si dakstame pipon iglo selection process for SSC Stenographer upon labang ke kopi PC kapag ponjima labang tanali tumdak pen kachini nang jikinang sot. The selection process includes 2 stages matidag hini ang dengan padopon po selection process labang ke. Kicheng number 1 labang ke computer basis test mati CBT stame padopon po lapen objective type question siwang po general intelligence lapen reasoning general awareness lapen English language lapen conversation lahai siu dak computer basis test long bangke padodon po lapen skill test labangke kapado ponji candidate who qualified as CBT will undergo and shorthand typing skill test mate typing skill test and ponik po kichengsi computer basis test mate CBT labang short test bang dak and ponik po la unlo plote skill test labangke puthot pado pon thu ik po jolason no lapen SSC Stenographer 2025 exam pattern labang ke lason no nalitum dak theklongji subject labang ke general intelligence lapen reasoning lapen question 50 lapen marks tame 50 andak pedopon po general awareness upon tame question bang ta 50 lo lapen marks tame dak 50 lapen English language lapen comprehension upon tame dak question bang 100 an lapen marks tame 100 an si pedopon po total question dak 200 lapen marks tame 200 an dak tipipon do lapen exam apor mate a time labang ke ghunta hinian si exam bang ke end ponik po mate 2 hours a time dak pipon lo lapen note there is a negative marking of 0.2 marks for each wrong answer mate nalitum jongsi wrong answer togdon pulte dak 0.25 marks an alang litum than pon po putada pipon lapen ka apply nang ji koson ma pulotang ten nang litum official website ssc.nic.in labang so a website long dan nang po da litum login ji afan registration papra nang ji registration da phina litum login nang po login la putada application form chingpu pon ik po lapen da nang litum kinas so documents photos signature lahai upload nang po lapen payment labang ke STA tum hane pinang ne la si payment pipi data chom lapen nali tum direct submit ingon lapen la acknowledgement alu kay mati kay apply alu labang so alu bang nali tum print out ig denon lapen labang so article lang bang lo pulte nali tum ladak pen stame direct application link long igsi mati apply link long pon igsi lapen notification nali tum official notification download ji pustame dakpan download long ji lapen SSC official website long le nali tum dam ji pustame dakpen damik milo lapen la so article links tami ni video description along piponik det po apply links tami piponik det po asi so SSC Voreng Avarsai update nangki 1p mate nangki than ponji labang kela anchot lo video na litum ke share bang ting ne igri share ikon karbiang longarat pelang iknang lapen pechinik nang ape la son update na litum ke long verji lapen kechini verji apan la so YouTube channel labang ke na litum subscribe ikon